Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hannan al-mannan al-mutafaddali bit-tawli wal-ihsan alladhi hadana lil-islam wal-iman وجعلنا خير أمة أخرجت للناس في آخر الزمان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولد عدنان اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان صلى الله عليه وسلم في كل آن أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita semua limpahan nikmat karunia-Nya yang telah diberikan kepada kita semua. Lalu para hadirin, Al-Fakir selaku khatib berwasiat agar senantiasa kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah ada suatu hal yang menjadikan kita bahagia di dunia ini, senang dan sukses di dunia ini, terkecuali kita memiliki ketakwaan kepada Allah taala. Terkecuali kita memiliki rasa takut untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasa kita memiliki ketenangan hidup di muka bumi ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Bukanlah hanya dengan memperbanyak zikir kepadaku itu adalah menjadi penyebab kita mendapatkan, manusia mendapatkan daripada ketenangan hidup. Ma'asyiral hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesenangan bukanlah kita memiliki banyak uang. Rasa senang bukanlah kita memiliki tingginya kedudukan. Akan tetapi orang yang senang, orang yang tenang, yaitu adalah mereka memiliki ketenangan hidup. Berapa banyak orang yang bergelimpangan harta, para pejabat, para penguasa, mereka memiliki uang yang banyak, harta yang begitu banyak, namun mereka tidak memiliki ketenangan hidup. Yang mereka miliki yaitu adalah rasa ketakutan, rasa resah, rasa khawatir, takut, khawatir, resah akan kehilangan daripada pangkatnya di dunia. Takut, khawatir, resah, takut kehilangan daripada apa yang dia miliki di dunia ini. Banyak di antara kita semua mengalami hal tersebut. Banyak di antara kita semua mengalami daripada hal tersebut. Namun banyak orang saleh, mereka menghadapi tersebut dengan apa? Dengan memperbanyak daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan hidup tidak lain dan tidak bukan itu adalah mendapatkan ketenangan hidup di muka bumi ini. Dan selain daripada berzikir kita mendapatkan ketenangan hidup, kita juga akan dihindarkan daripada segala macam bahaya. Dikatakan oleh para ulama, innal bala idza nazala ala qaumin fihim dzakirun hada anhul bala. Sesungguhnya bala musibah ketika datang ke suatu kelompok, yang mana di kelompok tersebut ada di antara mereka yang sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan angkat bala tersebut. Sebab siapa? Sebab mereka ada salah satu di antara mereka yang sedang berzikir di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Dan juga dikatakan ma min qaumin yajtami'u yadhkuruna Allah Ta'ala illa nadahum munadin. Tidaklah ada suatu majlis zikir, tidaklah ada suatu perkumpulan yang mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkecuali ada suara yang menyeru kepada mereka semua, gumu maghfurun lakum, bangunlah dari tempat duduk kalian, sesungguhnya dosa-dosa kalian telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qad buddilat sayyi'atukum hasanat, dan tidak itu aja, Allah akan jadikan catatan-catatan dosa yang telah dihapus tadi menjadi catatan-catatan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikisahkan dahulu ada salah seorang daripada Bani Israel yang mana orang tersebut senantiasa tidak pernah patuh dengan semua perintah Allah, selalu meninggalkan semua perintah Allah dan senantiasa bermaksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga pada suatu hari dia termenung akan perbuatan-perbuatan dosanya, dia termenung akan perbuatan-perbuatan maksiat yang telah ia dikerjakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun kenapa Allah tak kunjung memberikan adab kepadanya, sehingga dia memikirkan padahal aku termasuk orang-orang yang bergelimpangan daripada kenikmatan dunia. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan wahyu kepada salah satu nabi pada zaman tersebut untuk disampaikan kepada fulan. Sampaikanlah kepada fulan bin fulan bahwasanya betul aku tidak mengadab daripada kenikmatan-kenikmatan dunianya, namun aku berikan adab yang sangat pedih kepadanya, namun ia tidak menyadarinya. Apa itu? Yaitu adalah aku tidak berikan kenikmatan untuk berzikir kepadaku. Aku tidak pernah memberikan kepadanya kenikmatan untuk beribadah kepadaku. Sungguh itu adalah suatu hal adab yang pedih yang aku berikan kepada hamba-hambaku. Ma'asyiral hadirin, bukankah kita merasakan daripada apa yang dirasakan oleh orang-orang kafir tersebut? Kita mendapatkan kehidupan dunia ini, namun kita tidak mendapatkan kenikmatan dalam berzikir kepada Allah, tidak mendapatkan beribadah kepada Allah. Justru kita mendapatkan kenikmatan ketika bermaksiat jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga termasuk daripada zikir kepada Allah, kita mengingat Allah, yaitu adalah kita senantiasa selalu berdoa, meminta, mengemis di pintunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam syair dikatakan la taqsidil makhluk wa rabbuka aqrabu. Janganlah engkau meminta kepada seorang makhluk di atas bumi ini, sedangkan Allah adalah yang paling dekat kepadamu. Wa man qasadal makhluk la syakayat abu. Siapa orang yang senantiasa selalu berharap kepada makhluk, maka tidak akan salah, dia itu akan membuat kamu kesal, membuat kamu sedih. Wala tas'alanna bani adam hajatan. Janganlah engkau pernah meminta kepada seorang pun tentang apapun itu. Was'alladzi abwabuhu la tuhjabu. Akan tetapi mintalah kepada Allah yang mana pintu kasih sayangnya, yang mana pintu rahmatnya, yang mana pintu pemberiannya tidak pernah ditutup. Wa Allahu yaghdab in tarakta su'alahu. Allah akan marah ketika hamba-hambanya tidak pernah berdoa kepadanya, tidak pernah mengemis meminta kepadanya. Wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu. Sedangkan manusia ketika diminta pertolongannya, bantuannya, maka dia akan marah. Mudah-mudahan kita semua, hajat-hajat kita semua, doa-doa kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan senantiasa Allah memberikan kepada kita semua sehat afiat. Allah panjangkan umur kita dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan senantiasa mengampuni dosa-dosa kita sehingga kita bisa mati dalam keadaan yang paling baik, yaitu dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Jalani wa iyyakum minal muttaqin. Wallahu yaqulu wa biqawli yahdil muhtadun. Wa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa lilladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum minal Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa aqulu qawli hadza astaghfirullahal 'azim li wa lakum ولوالدينا ولكم جميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله العزيز الغفار، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. نحمده تبارك وتعالى حمد المتقين الأبرار، ونسأله السلامة من دار البوار. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا محمد المختار إمام المتقين الأبرار. ويا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر، وانتهوا عما نهى عنه وحذر، واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة بكرسي، وقال تعالى: ولم يزل قائلا أليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين، وعلى آله وأصحاب خير أهل الدارين، خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الصادق المصدوق سيدنا أبي حفص عمر الفاروق، وعلى الزوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى ابن عمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين، وعلى التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، واكتب اللهم السلامة علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين من أمة محمد أجمعين. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.